dé 200 tokiya ém latung. Ticket. Hi. Hello guys, kumríksudung appíngém. So, silo, mélo gíkabong yumé do kangkolo practice namdém. Supak finally rag idubong, si Mising lokké kamang, Assamese dung, orom kangkolo gítung. So, hé guest dung, odokké gíapoyé. Aru sé kai bolo gída. Hi, bito kai, odokké bulu bin gída. Kai gíala, so, supak gíapoyé, arang olop, ticket, okay, silobong lano létak, poisa ém singgi létak, so, olop gíal kapoyé. Hé gíarakbong. Sé ticket katila dung, so ajjoko donam tínam koropoyé, odokké pak gíayé, bahir do su gíayé. Sé supak arasop galubong, élé mokabla léta. Éré stage dém. Okay, hé ngoluk 200 tokiya né. Hé, Majuli member. Hi. Hi, mi toka. Ngo yingné kangkané ma, kangkané. To, élé lamkolé, élé bulu 100 né donda. Sé bona. Silo first time rag kayé mane excited la dubong kanam lagang, édílo arombo nam nam alu. 8:30 dokké arombo yépé, sim Assamese dung, odokké last longo do Mising dung. So, kal dutok, so, arombo rak doro léngkan biyé. Iya. এয়া মহাৰাজৰ মহানুভৱতা আৰু উদাৰতাৰ চিন। মহাৰাজ, এতিয়া মই বিদায়হে মাগিলোঁ। শুনা বাসুদেৱ, অতি ৰহস্যপূৰ্ণ। মই দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত প্ৰথম সন্তানক মহাভুল কৰিলোঁ, কালকেতু, মই মহাভুল কৰিলোঁ। মহাৰাজ, ৰক্ষা কৰক আপোনাৰ বিদ্যা। প্ৰথম সন্তানক মাকৰ কোলাৰ পৰা টানি আজুৰি আনি নিজে হত্যা কৰিবলৈ এই কাৰণে। কোকিলৰ সদৃশ্য আৰু সুগন্ধি ফুলৰ সুবাসে প্ৰেক্ষাবোৰ কৰিছে উচটন। নন্দক যেন আজি আনন্দত কৰিছে উথলি। না। ৰাইটগৈ, ৰাইটগৈ। ৰাইটগৈ আমাৰ ভাষাক মাৰিবলৈ আহি নিজে প্ৰাণ দিলে বিসৰ্জন। আমাকো বাচা কুশলে আছে? নাই, নাই। আঁচোৰ এটাও লগা নাই না। আছে, আমাৰ বাচা কুশলে আছে। দিয়া, বাচাক গা পা ধুৱাই খোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰা। ভাল বাৰু না। ৰামধন, ৰামধন! মহাৰাজ। সৌ ৰাক্ষসীয়ে আমাৰ বাচাক মাৰিবলৈ আহি নিজে প্ৰাণ বিসৰ্জন দিলে। নিয়া, এই ৰাক্ষসীক বৰদোৱাত তোলাৰ ব্যৱস্থা কৰা।